Manipuri Governor ke warol da lore yadaba maongda pairiba Khutlai sing surrender Tourakpada Ngakpiba Haiba Wapham ama Yaoribasi Manipur Normalcy Puraknabagi paojel pibani haina NPP Manipur General Secretary IT and Frontal Organization Laitonjam Jayananda phongdorakli Wapham asing ngasi Paradise United Mentor Association Puma Khabaishoi Komitong na sponsor tauba United Football Club na sinpa Manga Suba Puma 5-a-side Men's Open Football Tournament Ngising Kunpangage Final Match ka Mari Lena Pangtopa Thoram na Mahakna Phongdokibani Final Match ki Thoram Aduka Mari Lena Laitonjam Jayananda na Hai Chahi Ani Faraklaba Manipuri Irang Ase Puari Te Yamna Laibak Thiba Ama Oina Adumuk Lehorakane Miyamgi Thogal Tauba Lamdam Asege Taha Ama Oina Idea of Manipur Yumfam Thonduna Kumja English National Kulumdegi Me Ahunge Mamang the Layram Batang Laitaba Manipur Ama Puna Sagat Minabage Matam Oide Karamba Matamda Kadi Tokani Haiba Kangdraba Tanfam Asida Manipuri Governor Lona Yadam Mong the Paid Khutlai sing surrender Tourakpada Ngakpiba Wapham Ama Yaure Kongthang Ase Manipuram Hausage Pibam da Hanjalaknabage Paojel pibani haina lope Nakal Amaromda Apaba Infrastructure ke Award Apamarakta Paradise United Mentor Association Puma Khabaishoi Komidong sponsor tauba United Football Club na sinba football tournament ase apaba kongthang amane masina maikai asong dage apaba sanore kaya puthoroktuda state asigi mingchet purakpada hena mateng oigani haina Jayananda na makha takhe ngasigi final match aduda Ahil FC na Sahil FC bo panjut ani amada maithiba pituna champion oibang amkhe Manipur da Santi lehenga gadi Khutlai illegal way Khutlai singse lokatana kumaina Santi ki lambi da koi chatkani aduna karama matambo ngai gani aduna masi yamna luraba yamna crucial waraba Manipur ki leiba phum sida ekoi mayam Santi ki lambi da Manipur ki territorial integrity natraga makhan amate ki separation separate administration bu wero ama wero hana megi tan ohungi omang da leramba adugumba Manipur do adu amuk tanana ba khoi myam pun hona minaraji haiba wapham se thamjari